Кыһыны быһа үтүөлээтигит. Кыһыны быһа үтүөлээтигит. Аа, кыһыны быһа. Хатыы хааман кэлэҕин да. Хатыы хааман кэлэҕин да. Дьиэм чугас буолар Ата кыһын тымныы батах өтүөлээн баран. Кидан мен ото туох киин уһуллун даҕаны таҥастын кэттин даҕаны сразу итийбитинэн бараҕын. Ата ити видео көрдөххө биир дьахтар баар этэ дии эйин кытта. Ити кими? Ити обливаниеннан детканнан дьарыктаммыт кыыс Марианна диэн. Күн аайы сырытта да иин кытта. Күн аайы сырытта. Уонна кини хантан кэлэри? Кини олаан автобуһунан кэлэр. Автобуһунан да. Автобуһунан сыртыктар. Уонна автобуһунан айаннаан барар да. Автобуһунан айаннаан барар. Кыһын учча уотах да. Оннук баҕалаах. Кыһын учча уотах да. Мата барабытыгар сүүргэннэн барабыт. Сүү. Сүүрүнэн барар. Сыыры сыыры сүүргэннэн. Итиэҥҥин, итиэҥҥин. Нормально. Кыһын мантыгар төһө тоҥор? Син тоҥор. Син тоҥор де. Туохха анньыга үчүгэй. Быйыл тымныйдын да суохты бээ. Олох эдьиба. Олох олох. Этиҥ сииниҥ массажка наадыйар да? Бэйэтэ массаж бу. Бэйэтэ массаж дии. Төрүт олох. Көрөөн муус олох сидip Билигин үчүгэй эбит ээ. Дьэ, уонна уга киирэргэр суохпут. Онно кэбит били юбка үүнэр. Юбка диэн ааттыыллар диye. Онтубута хуботаайы ырастыыбыт. Субботник буолар дьалай манна. Кыһын сарсыарда хаска кэлэҕитий? Сарсыарда аҕыска. Аҕыска хабыс хараҥа буолла. Аа. Билин күн уһаан дьэ үчүгэй ээ. Билин күн онно хараҥа. Хараҥа дьэ. Эрээри бу куорат туоттан хин хырдыыр. Уота майырга. Ээ бу уулусса. Зимний городок. Уулусса хардатыыта. Сөп, сөп. Дьэ. Сиикэйдээх эбит, ситэри тоҥмотох. Тымныы төһө биллэрий? Биллэр ба. Тымныы ата тымныы. Искэн хам тутар да? Бары түттэн бары туттан хам тутар. Хам тутар дэ. Аны хайыгыный? Ох, расслабляйся гына. Ыытан биһэҕин дэ. Ыытан биһэҕин. Көрөөччүлэргэ анаан диэн ыйытабын. Көрөөччүлэргэ анаан диэн ыйытабын дии. Баар ханна эрэ таһаарыахпыт. Оттон такыбыкы кэннэ хайдах турук кэлэр эйиэхэ? Бу турдаххына. Миэхэ туругун интэриэһиргэтэр. Ати аһаамын тымныыга үчүгэй. Тымныыга буолаана бу маннык турдахна бэйэтэ этиҥ түргэматы кууран киирэн барар. Онтон буоллаҕына Ис сылааһын тахар дьэ. Онтон дьэ таҥыннахпына ол таҥнар кэмҥэр дьэ искиттэн биэрэр. Иппитии. Сып сылаас буолар. Иппитии буолар. Биирдэ. Ол иппитии биэрдэҕинэ ол дьэ били 4-2 градуска тиийэрэ диэн ол сылдьар. Оттон организм. Аа, 4-2 градуска. Ол сылдьан били куһаҕан бактериялары туохтары өлөртүүр ба. Оттон оло биирдэ эмэтэ хам тутан биспитэ да. Аты туохтуур улахан тымныыга биһончаҕа холоро биһонтаҕыстаана бу тарбахтаргар туох. Ол булан сразу О, искер, искер. А, хуох. Оннук хуох де. Хуох. Холоро киһи өрөһөтө күүрэ сылдьар буоллаҕына, били стресстаайын дьоннор ууга киирдэхтэринэ хам тутан кэбиһэр. Аа, буолуо. Потому что туох туох маната Маткайын бата этиң бата сжимайся гынар буолар. Аа, не гынар. Онтон онтон буоллаана Мэхэй баар буолаана ону ону били аргыйаайдык бэйэлэрин ыытан бистэхтэринэ холкутаан хаалар. Ол иһин иннэ наһаа улахан эмиэ профилактика буолар. Өй санаа напряжение оннук буолла. Ол иһин расслабленный булуннар. Холкутурук дьэ. Дьэ, дьэ. Билэн киириэхпит. Долгуйуу баар кыратык. Түлэбэтэх ыраатта. Сыл кэриҥэ буолла буолуо. Өйдөөбөппүн, сүкэнники ханна түлээбиппин. Диэн дьэ Николай таннан бүттэҕинэ киирэн умсан ылылла. Эрэ ойбоҥҥо бастакы киирээһинэ Быйыл, быйыл бастакы киирии буолар. Биллэн турар, биир киһи долгуйар. Олох куттаммаппын диэн, аллыбаппын диэн санаа суох. Айылҕалар арылла. Биир уу барахсан өйгө-төйгө аҕалыа. Уча-ча-ча-ча-ча. Оо. Курук холко оҕус эбит. Олох күүрэ сылдьар буоллаха хампытан биһээччи. Манна дьэ куттанымыахха наада өйүнэ санаанан. Оннук. Өй куттанна даҕаны паникалаан киирэн барар. Аны орохтор этэллэр киһи простататын иһин тымныытын хөп диэллэр. Куттаналлар, аха. Бүөрүн тымныйан хаалыан хөп диэн. Ол хөп, хөп диэ тоҕо диэтэххэ буоллаҕына били киһи күүрэ сылдьар киһи, харбахтыыр киһи оннук гынан хөп дьабыт. Бурду бурду тутар. Дьэ. Онон дьэ куттаммакка аха дьоно бэйэҕитин көрөн Күүһүлээн буолбатах, дьарыктаныҥ. Эккитин-иһиҥҥитин чэбдигирдин, билэргитин көрөргүтүн күүһүрдүҥ, эккит-сииҥҥит билэрин көрөн, чувство диэн. Дьэ кытаатыҥ.